Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Глаголонь тевдеемань лувтне эрсить шкань, ламочинь, прядомань. Шкань лувтнень минь ваннынек ютазь уроксонть. Ней ламочинь тевдеемань лувонь способонь глаголтнэде. Сынь эрсить суффикстнэнь марто: кшне, кшно, сакшномс, тукшномс, шлякшномс, не, ле суффикстнэнь марто лиснемс, сёрмалемс, се суффиксэнть марто керсемс, пансемс, ре, че суффикстнэнь марто синтремс, манчемс, т, д суффиксэнть марто кучкордомс ды лиятне. Те шкастонть Оря стувтызе весе апаронть, кона сардо ладсо пезнакшнось седеентень явлеев якамодонть. Кузьма Абрамов. Пезнакшнось кавто смустензэ. Васенцесь мезеяк сялговкшнось ковгак, омбоцесь апаргавтокшнось. Те валрисьмесэнть пезнакшнозь глаголось тевдеемань лувонь способонь коряс карми улеме кувать молемань. Пезнакшнось сардокс седеентень, апаргавтокшнось. Невти свал апак прядо тевдеема. Кшне суффикс марто глаголтнэнь юрост лемень ды глаголонь. Варштамс, лоткамс ды сынст кондямот результативной глаголтнэ кшн суффиксэнть вельде невтить векирдань тевдеема, кона свал апак прядо. Варштакшномс, варштамс ды лоткамс ваномадо, лоткакшномс, лоткамс а куватьс ды поладомс молеманть. Бути кшн суффикс марто глаголтнэ эрсить явшезь пельксэнь пелькс, сестэ сынь лувонь способонь коряс ламо кирдань: амолькшнемс, кеверькшнемс, мукшномс, сакшномс, сакшнокшномс. Ды лиятне, тевдеемась свал апак прядо. Осип умок уш снартнесь васодемс Туманов марто, ды ваны течи окойники вастовсь. Лукьянов. Минь пельнинек, кода бу аволиде са лия вагонсо, поладсь Гриша. Щеглов. Те валрисьмесэнть снартнесь пельнинек глаголтнэ, тевдеемань лувонь способонь коряс кувать молемань, апак прядо тевдеемань. Поладсь векирдань прядозь тевдеемань. Авазо исяк ёвтнесь, сонзэ марто тонавтниця тейтертне весе лиснесть мирденень, цёратнеяк ламот урьвакстнесть. Кузьма Абрамов. Те валрисьмесэнть ламо субъектэнь векирдань тевдеемась эрьвась ансяк весть лиссь мирденень ды весть урьвакстсь. Ули аравтнемань распределительной лувокс-способокс, ёвтнесь глаголось ламокирдань лувонь. Теде мейле сынь кайсевсть урван лангс седеяк пек. Раксесть лангсонзо, дразнесть седеяк а мазый валсо. Радин. Кезэрень пингстэ тесэ эрсесть ансяк эрзят ды мокшот. Радаев. Се суффикс марто глаголтнэ васенце валрисьмесэнть невтить явшозь пельксэс тевдеема. Кайсевсть, раксесть. Секс совить ламо кирдань лувонтень. Омбоцесэнть апак явшо тевдеема, эрсесть, секс совить кувака лувонтень. Письмартнэ а весть малавгалесть налксиця эйкакштненень. Мартынов. Ней сон паксясо. Стадазо сралесь сурка пандонть алга. Раптанов. Лия суффикс марто глаголтнэ васенце валрисьмесэнть невтить явшозь пельксэс тевдеема. Малавгалесть, секс сови ламо кирдань лувонтень. Омбоцесэнть апак явшо тевдеема, сралесь, секс сови кувака лувонтень. Ле суффикс марто глаголтнэ васенце валрисьмесэнть невти явшозь пельксэс тевдеема, малавгалесть. Сэрей кальтнень ды селейтнень прясо валскень зорясто саезь чокшнес эзть лотксе грацтнень гайтев промксост. Сынь явшесть, нать, кинень косо теемс пизэ. Мартынов. Те валрисьмесэнть се, ше суффикс марто глаголтнэ невтить апак прядо тевдеема ды смустень коряс совить ламонь кирдань лувонтень. Оря синтресь кавто вязанкат, сюлминзе, каинзе лавтовонзо трокс. Кузьма Абрамов. Миша васоло вирьсэ синтресь кальтарат. Куторкин. Те валрисьмесэ ре суффикс марто глаголтнэ видэнь коряс а вейкетть. Васенцесэнть прядозь тевдеемань, кона явозь вишка пельксэс, ды сови явомань распределительной лувонть. Омбоцесэнть апак прядо тевдеемань ды карми улеме смустень коряс ламо кирдань. Вастомасонок.